Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Rohingya Mukor Tibitti Cókto Appoikka farar mazé duizon militari guli maijjé. Tin fór háiyoré uddá no more, macállah, Rohingyar foran bicí doro. Arekkán zagat Rohingya Sammarkul kemot mazé uñri ore mari felaiyé Rohingyare Rohingyaye. Yíñot zaiyóre Rohingyar foran ekká gorí norom óiye. Arekkán zibá Indiattú 19 zon militari training diyóre aiccé dé asé. Training diyóre aiccé dé kintu plane yíanor mazé korib 68 zon, 68 zon manúic asé. Kintu 19 zon militari training diyóre aiyér dé. Yíanor mazé sair zonottú Indiattú biyaram loiyóre góille. Kintu ekzonor hálot bicí mooti. Hóbor hoódde aijjó no more. Cúrut biyaramor kiccú aró hotá asé. Duniyai thíyattú biyaram óileyo muckil nái, sirif Rohingyattú óile muckil dé. Ar kiccú ciz asé, Rohingya behozomi hodún añárar Rohingya bái beradar ókkol ót no faa mazé giyé, musibotot fori giyói, besara ókkol honómikká sára no fonor surotor mazé ekkán zaga doriya murot mazé 3-4 mac fán, 5 mac fán báci, hár hontí lor hontí Allah behétore zane. Korib 200-or uore manúic mori giyói en hora Malaysiar mazé. Doriyat félai diyé beggún, 200-or uore mori giyói. Aró kissú budda asé, baiccón sóror mazé loi aiccé Bangladec sorkare. Uan ekkán bot Malaysia sorkaror hañsé Langkawi mazé óijje goi en hor kiccú midiyattú riport ókkol aiyér. Saitó gilé muckil. Onora kiyal goríyoré saiyó, añár egana sára dóinna neelibá, hítarare zudi, hítarare de honó sorkare hái no felaibó. Sára dibó de íte íbaré ainné buli tháaribó de. Zibáye sára dibó, saitó zaibá, ibá añár egana, ubá añár egana, en hoiyóre, hé sular mazé tuáñra nize húde dhalal boni zaibá goi. Zibáye sára dibó, sára ola dhalal boni zaibá goi. Ar kotóno, masótono, bola zuri hodún, dase, utaiyóre gá goríba de. Hétolla Allaye basaiyé, zará baiccé, hítara ehón sorkaror atót asé, hítara 14 din, 20 din, 21 din fán kuarantinot táibo. Taráre yíantu sorkare 3-4 mac fán doriyat báconor zoriya taráre dase sorkare bála gorí dabai ocúd hábai mozbut gorí UN or atót foóñsai dibou. Ónora ze zibá kini loiyó, zar bái, zar bou, zar muhábbot, zar ahábbot, kohábbot, sohábbot, zedún asé eriya, iín bekkún zoldittú zoldi hásel gorí faribá, becittú 1 macor bútore. Allaye zan zaráre diyé, moribóu de inde mori zaibói. Toi héçe uggúa mora manúic óiye buli hoór, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allaye rahámot gorók, cóhidor dorojat foóñsit fare. Bola zuri moot. Toi baki tarálla dua goró, tarálla sáaralla no báippo. Coktor Apóikka farar mazé Apóucce Ruwa hoódde híyanot beinna militarir komiti uggúa, militari 20-50 zon aiyóre góille gái. Militari in góli baiccór mazé durúttu lóti faik mare fán gorí manúic mari mari aiyér. Foóila cúrur mazé uggúa mog lof faiyé, moiggáre mari diyé. Dui tin sair fúr mari diyé, moiggá toóu no more. Tóile óspitalor mazé asé. Óspitalor mazé taré eri aiyér dé, taré bará di zai eré uggúa eri aiyér dé, hítare muúnti foijjé, fítino farar mazé, ítare fitin mari diyé taréyo. Teyó óspitalot ehón. Yíantu zaiyóre Apóikka farar Ruáingga, Ruáingga asé dé duizon. Sobbir Ahmod né náki Sogir Ahmod? Enkor Sogir Ahmod, ítara ziyán hoór eriya, lekin nam Sobbir Ahmod óit fare falla. Toi tará hoité Sogir Ahmod en hoór, Sogir Ahmodoré tin fór guli maijjé, matátte eppór, théngotte eppór, fiçotte eppór. Tin fór guli gar bútore asé. Macállah, manúic no more. Tin fór guli gar bútore roiyé. Tóile fóñti no mazé aró zon accíl, teyó taróu maijjé. Dunúzon tará no foijjonto hán óiyoré, noor bútore tará fori giyói, tará manúic no more, yíantu de asé taráre dhakthahána loigiyé Rohingya. Toi media ókkole Rohingya en hoór. Dhakthahána loigiyé tarár bái uggúa Idris buli hoó, Idrise ar uggúa Hafez Ahmode. Hafez Ahmodor bái uggúa duk faiyé dé eçé, Idrisor bái uggúa duk faiyé dé eçé. Beci labadan ehón, Allaye rahámot gorók. Tará hoódde ki, tará zal maredde, kulot táito no dito foila. Foila kulot táito no dito, kulot mazé aiyér dé ínoré maitto dé, zalor fanir gínoré no maitto. Yá fanit dekíle fanit mari dir. Fanit dekíle ze durot deikké, hé durot mari dir. Etókkonor mazé zomin thúñore zettót, fani honnánot, Kospa nodi hoódde ekkán héçe, Hossóippá nodi hoóde eri. Hossóippá nodi hoóde ín Ruáingga hotá, asás Ruáingga hotá. Nodi hoó Ruáingga hotár mazé, doriyaré. Toi Hossóippá nodi en hoóde eri, Kassóippá nodiré, itará Kospa nodi maredde. Te Hossóippá nodi híyanor mazé zal boádde. Boumut zomin thúñore fusár goijjé ar hóde beínna de eçe honó maramari taramari yó no, manúic yó no, endila honó, endila gulir abas tabas ó, manúic yó no, endila hóbor tobor faa no za. Zobordosti zodi héndila honó ekkán óiye de óile añárattú sek gorí saá foribó diri en hoór. Lekin tarár training ot mazé cisíba manúic zibá operecon gorí de híbare héndila goríyoré ítara cíkai de. Ken? 1000 maincór bútore zodi se 10 zonoré maijjó de óile 1000 manúic cíde óibo de. 1000 maincór bútore ekzon mari félaiyó de óile manúic beggín uzu ói zaiboi. Yían yó héndila. Ekkán fara, ekkán farar mazé zodi duwá uggúa manúic duk faiyé de óile, fitthe hóde duk faiyé de óile, manúic ín cíde, ekkán ká gorí cánti mikká óibo de. Ekkuwar mori giyói de óile, guli mari diyóre zodi ekkuwar mari félaiyé de óile, manúic ín ki ói zaiboi de, farar mazé nai fan ói zaiboi goi. Hítararé íba operecon gorí baiccót mazé manúic dun nelai di baiccót militeri gáñthitti hé sulamma di féla. Kiyá? Tará cédi yíano sábut fán, faijja aijja yó dhoora fán. Lekin boumut zomin thúño hoódde, éinla de honó ekkán beínna sistem de, guli maramari yó no, kissú ekkán héinla faa no za, añára sek gorí saiyúm diri en hoór. Lekin tarár order mozin goré de beggún, yían eriya. Tóile ziyán, zibá niki Indiaye purafuri Bormaye Indiattú modot lor. Ful modot, training or modot óite cúru goríyoré zeto dóilla zedún lage, bekkún Indiattú modot lor. Modot lodde héçe añárar honó uggúa manúic Mogoré Indiar sorkare ki gorí félaiyé de, lati mari bair gorí diyé. Yar baade no túra bohút ehón ettefakot, Indiar ettefakot mazé aiccé. Ki? Mog. Kiyólla, noóile tará Kulatheng project zibá asé, ibá ítara banito nodibó buliyóre tará direction hoói aiccé de zaga yíanot mazé. Ehón tarár loi kissú Mog hañsá aiccé. Mogor loi India sorkar kissú hañsá aiccé, tóile tará ki gorédde, ham yían goríbolla buliyóre tará yar age engineer mari félaiyé, luwar but mari félaiyé, sementor but mari félaiyé, guli mariyóre Moge, Mog bagiye. Yá kissú kissú aníbolla ettefakor bútore óiye de tálla kissú kissú aníbolla der. Lekin ettefak ondila de. Bútore dhoóñr táit fare, lekin uore uore ettefak uán dahá de honnán, añárar loi tuáñrar loi ki nái, hátil nái. Añára sorkaror loi dhil gorídde manúic, tuáñrar loi ore zodi añára bagil loi goillé sorkar añárar átottú neri zaiboi. Héndila uggúa hoór. Lekin itarar loi ore dhil goríbolla buli ore ódode bagi diye aijjé. Mogor loi dhil goríbolla, Mogor loi mamela goríbolla buli ore bagi diye aijjé fóti. Sorkari sai. Añárar uore India sorkarottú edde Sinar sorkarottú endila musiboitta nozor musolmanor uore hás goríyore. Endila bura nozoror uore yó asé, ar añáraró honó uggúa manúic India sorkar ar Bormar sorkar loiyóre honó halotor uore ham yían haré dile, hone goríle añára dase Rohingya koumolla kessú faida óde héndila tará polisi asmaibóu. Militeri sorkaroré zodi duni sorkare, China India sorkare zodi militeri sorkaroré saf diya no foribóu, miçá miçá dibou de héçe uddá añárálla ham óitou. Añárálla ham óitou. Lekin añára hár bar manúic ho bák, tin bák, sair bák, fañs bák endilla ói zaigói. Ei manúic bák óat mazé thémeço banai tin sair fañs óigiyoi. Parti banai tin sair fañs óigiyoi. Guruf banai añcco doc óigiyoi. Añárar ki mamela? Rohingya fonná banai dui sair doc fua. Zar mone zikká mone hoikká lekíyore, ailfari, dhamfari, kuñçafari, zargói. Toi endilla añára hár bar bák ónor zoriya añára target foijjonto foóñsibolla kiyóttu niyotot nái. Bák goríyore báke báke táibolla niyot de. Báke báke táibolla beggúnottú niyot. Toi cis yíanoré báfi añárar honó uggúa komitir manúic, honó uggúa buzóiya, buzái faroiya, ekkán dorhás loi, ekkán honó ekkán endilla mamela loi, honó India, China sorkaror hañsé honnót zaiyóre hoilé añárálla bála óibo dé, héndilla cis uddá añárar ginor demakor bar kúle. Lekin ducmonoré zaiyóre buddí di, ducmonor feçot góliyóre dustogiri gorí fara foré. Hé yíanor belat añára zaiyóre ki goríbolla kucíc gorí, ódode Bormar Mogor edde Bormare zaiyóre añára de asé, hítarar loi miliyóre ham goríyum boi. Tabbe banade tará yían, tabbe banaibolla banailé banok, toóu tarár yíñot zaiyum. Lekin oinno kiyóre baáttu dóriyoré tarár áte añárar hammán goráiyoré naloiyoré añára eggúa mozbut manúic boni zaiyé na, añára cis yían nogorí. Tabbe boniyoré zaiyóre ham goríbolla niyot de. Hétolla añára kamiyabir doroza añárar hañsé bicí hom de. Edde hottú dahá giyé de Rohingyar foran tin guli mariyóre uddá, subhánallah, foran zaibar ottó de aijjó no za, Allaye no nilé foran zai no fare. Ar edde hottú to Sammuarkul kemot mazé Rohingyaye Rohingyaye maramari di, doinor uggúa mastor sáb, ugathá sáb, ugathá accíl, mastor accíl, manúic bicí bála accíl, enkor Allaye rahmot gorouk. Uri mari félaiye. No sai no siti. Añárattú elóm nai de, elóm hom de koumottú e halotor uore. Mastor hoó de íba Chicagor de asé, giyan mane Amerikar ekkán dhoóñr dhoóñr estetor dhoóñr faruk uddúl lage. Mastor hoó de íba. Kiyá naiyor boitta nai. Onor dhoilla híba loiyóre soli zagói forer. Íbayó añárar matá ola buliyóre héndilla goríyore buzá za. Kiyá ebbe nai de uá. Añárar dhoóñr elóm mastor. Añárar dhoóñr moloi sáb, moloi sáb. Añárar dhoóñr murubbi, 60 bosór, 50 bosór. Añárar bicí de asé ki nam hoó, cúere bicí de asé añárar mazí manúic zibá asé íba, noóile fañs zon manúic loi alsa ói fare, fañs só manúic loi uare cahán gorí fare, noóile ham cíkito no di fare, noóile e surotor mazé añárar bicí bec bec asé de hínor hálot endilla. Te e hálotor uore mastor sáb besarar foranó norom accíl óibo, Allaye rahmot gorouk, uriyoré foran loi giyé. Ekzon mori zaile mori homi zargói de cis yían añára deí no fari. Añára ót gorí no fari, ekzon morile mori zargói de cis yían añárar bútore no aiyé ká? Añára ettefakor gurat zai no farir ká? Akseriyot. Mui óite cúru goríyoré jahel. Ziín elóm sára, híin jahele, jahil eçe ar kiccú nái. Híinoré jahil hoó. Toi jahilor honókkan motolob nái. Uggúa foole háñcce maáni sára. Uggúa foole háinde honó maáni sára. Íte hándile honó motolob nái. Jahil óendilla. Toi étolla añárattú ezzon homilé, untú Moge mariyóre homai féler, intú koumoré koume mari homai féler. Ar ki ezzonoré ezzonoré guruf bañdí, furuf bañdí, sodor bodor gorí, ezzonolla ezzone zobordós goríyoré hasorot golai, maramari, gurufot hoijja dibo, baáre aiyóre matamati dibo, baáre aiyóre de asé maramari dibo. Héndilla sole. Baki raká aziyar hotá bout soille, alhamdulillah. Bekkúne dua goró, oinno bái foijjonto foóñsai diba. Ziín duniyaittú giyói, ínoré Allaye rahmot gorouk. Duniyair Rohingya báiyain ókkol, korona biyarame berai dóijje de, manúic bóle sairó mikká boóin, añára de asé honó mikká neeli guli nofarir en hoór. Yián óilde sobse boro golot hotá. Korona biyarame berai dóijje, hóde sairó mikká bon hóde, honó mikká neeli guli nofarir. Sobse boro golot óiye de yián. Aññí dekídde, mor andaz mozin, fañsó mikká bon de. Uggúa maincótti só dhak. Sair dhak no, só dhak. Manúic íbaye moún dhakedde fis dhak, dhen dhakedde ban dhak, iín gone de. Uoror dhakedde nisor dhak no gone. Manúic uggúattí só dhak. Fañs dhak bon. Uor mikkó zai no fare, sairó dhikkó zai no fare. Korona biyarame zikká loi za, híkka zai fare. Hoikká loi zadde korona biyarame hoborstanor uzu. Híkka zaibolla rasta kúla. Zaito saile ehóno zai farór. Lekin añára ki hoi, hóde sairó dhikká bon, hoikká zaitam, emikká zo na. Rasta kúla asé. Uor mikká de zai no farór. Behétor buzíyore ar uggúa báiyore share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.